اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hadirin kaum muslimin, sami jamaah yang tiang muliakan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. قال علامة المنيب أي المقبل إلى الله ثلاث، أن يجعل بدنه للخدمة، أن يجعل قلبه للتفكر، أن يجعل لسانه للذكر. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, majelis yang mulia. Tidak ada majelis yang lebih mulia selain daripada majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه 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 وسلم. صلى الله صلى الله عليه، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah. Kemudian segala urusan tiang pelungguh dunia adian akhirat tican kemudahan siq Allah Ta'ala, serta nanti pada hari kiamat segala tican tiang pelungguh syafaat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampai jelo kelemaq jam tadi niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, masih tican nikmat, taun teterima nikmat, taun tenikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh leq taoq saq mulia, majelis ilmu, tebicara yang mulia, ilmunya Allah, untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Alhamdulillah. Tesyukur cemuh colok entan saq tican atiangan temasih tegeraan hadir di majelis ilmu. Semeton jari, keluarga, tetangga, sahabat, lueq melet lumbar ngaji. Lueq melet saq hadir leq pengajian. Laguq ie masih repot. Ie masih lueq pegawean. Ie lueq lain jaq bekelampan. Deq, kadang-kadang ie masih sakit. Hah? Masih sakit. Saq sakit mudah-mudahan tican sehat. Nie ndeq naraq bae bedoen jadwal. Ha? Uleq kelemaq jekebian, kepeng-kepeng lonto sin. Paliq. Ha? Apalagi zaman mangkin. Zaman mangkin, ye nyeken tetutup rezeki. Ha? Nyeken tutup rezeki juluq mangkin. Ndaq belanse lalo keneng. Ha? Nah, selo-selo entan. Ha? Nah, yang put mangkin tiang pelungguh sepenting tuntut ilmu julu. Sehingga basen Nabi, kun aliman au muta'alliman au muhibban wala takun rabi'an fatahlak. Kun aliman, piaq diri menjadi dengan alim. Ibu, piaq diri jadi dengan alim. Ate saq tau ngajahan, tau baca kitab, no. Ibu, kayun tu. Ha? Sekedar temelet be julu, ah. Sekedar temelet jadi dengan alim. Lalu mudah-mudahan ini terjadi. Ya, mudah-mudahan saya jadi alim. Laguq biase, namun berumur baraq niki ja. Berembe ndeq boyaq kitab. Wah, penyerioq tuah saru. Lalo montor, montor ndeq tao. Lalo mondok araq bijen. Atau bayaq mondok ite toaq. Namun ndeq tao mangkin jari dengan alim, au muta'alliman, atau jari dengan saq nuntut ilmu. Muta'allim niki ndeq temondok, ndeq tebekerebung. Cuma jauq kitab juaq taoq guru, ie doq berandangan boyaq kitab. Baca kitab. Namun ndeq tao bentek kitab, baca kitab, au muhibban, au mustami'an, atau orang yang mendengar, menjadi pendengar. Baraq niki wah aran mustami'. Ha? Jadi pelungguh mangkin ibu bapak termasuk mustami'un. Orang yang mendengar. Tiang nyampean pelungguh mendengar. Mirengan pelungguh dengah. Ye mustami'. Ngaji secara mustami', dengah niki ini sekali seminggu, ini dua kali seminggu, ini sekali 2 minggu, ini sekali sebulan. Ha? Wala takun rabi'an, diniq jari dengan saq keempat. Jaq jari dengan alim ndeq tini, at lalo nuntut bentek kitab ndeq tao, ha? Kemudian jari mustami' dengah oleh tuan guru sekali seminggu, sekali 2 minggu ndeq tini. Ha? Nah, niki berarti dengan saq keempat. Amun dengan saq keempat niki fatahlak base Nabi, ie wah saq lacur dunie akhirat. Ha? Ie wah saq lacur dunie akhirat. Napi te andelan? Jaq te andelan ibadah, ibadah dini man ie ruen. Kembeq sehingga ilmu te ndeq araq. Ha? Nah, yang buat mangkin alhamdulillah tiang pelungguh masih tegeraan ati angen tuntut ilmu. Mangkin lanjutan pembahasan. Mangkin jaq tiang sampean, wis sampean adalah masalah silaturahmi. Nah, mangkin tande buktin dengan saq tetep menghadap Allah. Tande buktin dengan saq tetep kembali kepada Allah. Kan manusie niki lueq lain menghadap, ha? Lueq lain menghadap, menghadap pada manusie, menghadap kance sampi, menghadap kance kepeng, ya. Kita tu menghadap kance kepeng. No, kelebet senoh. Apalagi saq beaq-beaq no. Wah, nintau angen. Nah, niki adalah manusie lueq kance menghadap. Nah, entan tesuruq tiang pelungguh niki mangkin adeq tetep menghadap Allah. Araq telu buktin base ulama. Telu tande manusie niki tetep menghadap Allah. Apabila menghadap Allah, berarti kembali kepada Allah. Pertama, ayyaj'ala badanahu lil khidmati. Simpiaq rage awak niki berkhidmat. berkhidmat kepada Allah. Wikan berkhidmat, ngabdi. Wikan ngabdi, ie doang saq lain. Hah? Ie doang saq kancen bareng. Ape jaq mele ie siq layani, mengabdi aran. Hah? Khidmat. Jari manusie niki beratur tiang saq baruq lueq oleh awak rage niki berkhidmat jok dunie. Kebanyakan berkhidmat tipaq dunie. Mbe aran dunie? Nah, awak niki saq berkhidmat. Awak niki. Sehingga awak niki lueq. Ie lueq juzuq, lueq napi aran isin awak. Juzuq dengan awak niki penenteng. Penenteng niki penenteng awak. Kentok-kentok awak. Yen ime-imen awak. Naen-naen. Ie saq mengabdi jok dunie. Ie saq tetep menghadep jok dunie. Ie saq tetep tulak uleq jok dunie, awak niki. Hah? Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh entan tesuruh pertame penenteng. Adeq penenteng niki kembalian jok Allah. Ie kene, mbe makne penenteng kembali jok Allah, bahwa penenteng niki lah an-nazru ilal ibarat. Saq pandangan, saq serioq, saq serminan niki adalah merupakan sebagai pelajaran. Napi jaq teserioq adeq jari perajahan. Hah? Ndeq tape teserioq niki jari raos-raosan. Hah? Jari perajahan. Serioq dengan mate, napi perajahan pelungguh? Paring kaye unin. Kaye baruq saq bareng kance nie. Nani wah saq innalillah. Engkan entahan. Adeq jari iktibar, adeq kembalian jok diri tiang pelungguh. Amun dah kembalian jok diri tiang pelungguh, insya Allah kembali kepada Allah. Nemi teserioq dengan mati, ie jari perajahan. Kan bahasa Nabi, "Kafa bil mauti wa'iza." Cukup wah dengan mati niki jari nasihat. Hah? Jari guru tiang pelungguh. Napi seolah-olah muni, nemi teserioq dengan mati telembah, nyengken tepandi, nemi tejauq jok kubur, tamaq jok kubur. Ie tu teberindeng iktibar. Ngambil pelajaran, oh ie, tang kejaq tadon aku lemaq, unin. Hah? Biasen wayah neni, inaq kaken, amaq kaken, nyengke saq masih sehat, irup. Solah isin mandi, sabun solah. Nah, nani ni minah mati jaq kapur barus. Lemaq ie tangkaq masih tepandi aku siq kapur barus. Yen. No. Dong ini tesadar. Hah? Ini tesadar. Ini lain-lain doang. Ini dengan mati. Hah? Nah, pire peninggalan, pire sampai sinadi. Pire bangker, pire hektar. Ini ye, no. Ite jari pelajaran tipaq tiang pelungguh. Hah? Ni minta lembah, adeq yakin bahwa tiang pelungguh niki jet telembah baraq nie. Hah? No. Nyangken saq masih irup sehat kenceng. Avanza jari tunggangan wayah entie. Nani ni minah mati jaq tereng jari tunggangan. Aku ie masih Avanza soleh bayi jaq kadi lemaq. Amun sare Avanza. Dia musa nintar zaman bener regang. Hah? Pedas. No. Ni minah dalam kubur, ie jari perajahan masih. No. Tame dalam kubur, adeq teyakin, adeq teinget bahwa wayah nilai nike saq masih sehat, masih irup. Atas bawaq keramik doang bale, julu mudi, lantung-lantung WC bekeramik. Avanza jadi tunggangan, kemun bale niki bekeramik, spring bed taun tindoq, gabal galeng guling jadi galeng. Ha? Laguq ni mindah dalem kubur jaq selapuqan tanaq, tipah tanaq, lawang tanaq, jendele tanaq, dilah ndeq bedoe. Ye masih entang kelemaq aku. Aku betingkat baling kunin. Amun saq betingkat, amun saq ndeq betingkat jaq aku ndeq no betingkat laguq solah no. Lemaq iye masih entang gaq tadon, kan inget tejarin. Jari pandangan niki an-nazru ilal ibarat. Adeq saq penyerioq tiang pelungguh niki jari perajahan. Nah, baruq tiang pelungguh niki ite tulak siq awak. Hah? Tulak siq awak. Nah, kemudian bedoen tekentok, kentok niki siq tulak mengabdi. Hah? Suare-suare saq solah siq sedengah. Pengajian, ceramah, no. Ha? Al-Quran, ni baruq tiang pelungguh niki tepareng kembali jok Allah. Namun tulak jok karaoke, ke ape no, ndeq dapet kembali jok Allah no. Ha? Iye saq ngelupaqan jok Neneq. Nah, baruq iman niki tulak jok Allah. Kan iye baruq, "An yaj'ala badanahu lil khidmati," adiqn piaq awak niki mengabdi kepada Allah. Mengabdi kepada Allah niki berarti ye tulak jok Allah. Bedoen te ime, tulakan jok Allah, bermintan bagus pegawean imen. Ha? Berembe paling solah imen, amun telampaq oleq langan, oleq pengorong, araq dui, araq belahan botol, muq demak, sisihan, tulis diriq biki. Ye paling rendah pegawean dengan beriman. Ha? Nah, malik amun milih solahan, ha? Araq solahan, uli lapah jaq ruen batur, kepeng ndeq bedoe, muq dateng jok bale, bejoyong imen, uli jongkok seno. Ha? Ha? Ha, jongkok. Nah, niki ye berkhidmat imen niki kembali kepada Allah. Nah, kemudian nae yamsyi ilal jamaah, lampah jok jamaah. Telampaq sembahyang berjamaah. Termasuk mangkin niki teberangkat lampaq jok jamaah hadir dalam majelis ilmu. Nah, berarti kehadiran tiang pelungguh mangkin niki termasuk kembali kepada Allah, nyengke menghadap Allah. Alhamdulillah. Nah, iye care tiang pelungguh niki mengabdi awak niki jok Allah. Laguq amun taq mengabdi selain Allah, lebih-lebih ngabdi jok dunie. Kan tiang pelungguh bedoe lueq bedoe ente. Ha? Bedoe ente sampi, sampi ndeq te mengabdi. Ha? Bedoe ente manok, manok ndeq te mengabdi. Bedoe ente bebek, bebek ndeq te mengabdi. Kan lueq ite mengabdi, ya. Ha. Iye aran mengabdi nu, ngelayani. Layani sampi, layani bembeq, layani manuk, layani bebek. Napi saq bedoe niki amun telayani jok nie, iye aran mengabdi. Iye aran berkhidmat. Ha? Pedas Ibu. Pelungguh napi biase mengabdi, berkhidmat? Napi bedoen? Ha? Laguq inget Ibu, ndeq kanggo telalian, wajib mengabdi masih, berkhidmat. Bedoe ente bebek, wajib ngabdi jok bebek. Ha, sangkam jaq anyam amun ndeq mengabdi. Ha? Jam anyam doang amun ndeq maq terungu, bedose ente. Ha? Mbe ente bedose, mbe mati ndeq mauq kepeng. Nah, iye ampun mangkin wajib laguq semaiq-maiq entan kewajiban mengabdi jok ke dunie. Ndeq sebis waktu. Iye ampun manik Neneq dalam hadis qudsi, Dunia sin sebut. Napi manik, "Ya dunia, wahai dunia." Dunia ki lueq. Bembeq, sampi, manuk, bebek, kepeng, gabah, bangket. Dunia doang aran. Napi base manik Neneq, "Ya abdi, wahai, ya dunia, wahai dunia. Uhdumi man hadamani wastakhdimi man hadamaki." Wahai dunia, uhdumi man hadamaki, man hadamani, layanilah orang yang mengabdi kepadaku. Dunia tesuruq siq Neneq. Eh, dunia, layani dengan saq tetep mengabdi tipaq aku, manik Neneq. Saq demen ibadah, seben demen lalo ngaji, demen sembahyang, demen zikir, segale macem. Segale macem ibadah niki amun demen kepada Allah, kelebet nikmat, insyaallah dunia mengabdi. Pedas? Mangkin tiang pelungguh te berusahe julu. Adeq te mengabdi sepenuhnya kepada Allah. Insya Allah, apabila tiang pelungguh ni mengabdi kepada Allah, dunia akan mengabdi kepada tiang pelungguh. Sehingga dunia teperintah siq Neneq, "Ya dunia, layanilah orang yang mengabdi kepadaku." Kemudian manik Neneq, "Wastakhdimi man hadamaki," perbudaklah orang yang mengabdi kepadamu. Dunia tekene, eh dunia, sai-sai mengabdi tipaq kamu, piaq jari budak. Hah? Pelentong pelanteng, wah. No. Diniq manjari dunia, sekatan tanjari. Ah, dia saq berun lepang geru. Hah? Yen. No. Engkaq lueq saq ndeqn tao kelemaq, ndeqn tao kebian, ndeqn tao kenjelo, ndeqn tao kemalem, ujan, panas, batok-batok, selebe, masih tetep mengabdi jok dunia, berembe ruen. Nah, ya ampun, mangkin tiang pelungguh niki sisihkan sementara untuk mengabdi kepada Allah. Memang ndeq kanggo abayan dunia, tetep gaweq dunia, tetep ngabdi dunia, laguq semaiq-maiq entan mengabdi jok dunia. Dendeq kalahan ngabdi jok Allah. Hah? Ni repot-repot sekediq, ndeq ngaji. Eh, repot ku ni. Hah? Nah, ya ampun, mangkin tiang pelungguh, insya Allah. Amun wah tiang pelungguh niki bisa mengabdi kepada Allah, insya Allah temudahan siq Neneq napi saq hajat. Laguq dendeq bekemeleq. Dendeq lalo kemeleq uleq Neneq. Ha? Pokok nantih, ya wah. Dendeq bekemeleq, dendeq angenan. Saq penting tiang pelungguh niki ibadah. Penting tiang pelungguh niki zikir. Penting tiang pelungguh niki tapakur. Amun tuah rapet kance Neneq, muq dendeq angenan dunia, insya Allah dateng dunia. Ha? Nah, niki taoq intin. Taoq rahasie, dendeq angenan. Dendeq meletan. Muq dendeq belakoq. Ha? Dendeq belakoq. Dendeq belakoq leq manusie, dendeq belakoq leq Neneq. No. Tedoq, wah, no. Aine sembahyang, sembahyang. Aine tuah sembahyang zikir. Tuah zikir bedoe. Doe niki nunas sampun. Dendeq nunas kepeng. Nunas sampun, adeq saq bersih, tiang pelungguh dengan dose salaq. Insya Allah, dateng dunie. Paham, Ibu? Nah, saq kedue, ayyaj'ala lisanahu lizikri. Mangkin tande bukti dengan saq kembali menghadap Allah adalah ayyaj'alu lisanahu lizikri. Mpiaq biwih niki berzikir kepada Allah. Adeq biwih niki tetep sebut Allah. Biwih niki tetep puji Allah. Biwih niki tetep zikrullah. Ibu, tiang pelungguh niki bedoe te biwih. Biwih niki due pegawean. Ini pegawean solah, ini pegawean salaq. Ha? Nah, saq kebanyakan pegawean salaq. Mai ketua mai. Uleq oneq kelemaq nyangke mangkin pire zikir. Mbe leqan zikir pade ngeraos. Hah? Kan lueqan ngeraos tuh. Nah, yang pun tiang pelungguh mangkin tesuruh banyak-banyak menyebut Allah. Neneq demen tesebut. Lain baraq manusie amun tesebut kuat lalo silin. Coba pelungguh tibu. Ha? Bilang waktu, bilang detik, kuih siq semamaq tu. Ndeq tesili? No. Kan gedek tu. Amun neneq je demen, demen die tesebut. Nah, yang pot mangkin tiang pelungguh niki banyak-banyak menyebut Allah. Kan ie manik Allah, "Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Wahai orang-orang yang beriman, banyak-banyaklah menyebut Allah. Para pengajian saq uwi. Amun tesebut Allah menurut ilmu. Nah, mangkin tan tesuruq sebut Allah, mbe adin samai idap. Adin samai idap tesebut Allah. Amun tenyurak to mai idap, nyurak entan. Ha? Amun biase-biase tan mai idap, biase-biase. Amun kocet-kocet, kocet-kocet tongkat. Pedas. Kalu separuh mbe besepeker, mbe nyurak, nyeken bis wat belong kesenggitan. Ha? Idun mai idap, iye wah entan. No. Ha? Ini telengok dengan. Pokok beleq suare. Ha, ie petesuruq zikir niki beleq suare, adeq sengkah kedengahan suare lain. Ha? Ai naraq montor liwat, engkah kedengahan montor liwat, siq suare temesaq siq beleq ongkat. No, yen. Ai naraq karaoke ni deket, dikedengahan karaoke. Siq ongkat ite saq berzikir. Ie saq solah amun zikir beleq-beleq unin. Laguq inget, ibu, bapak, amun naraq deket balik anak kocet, baruq naraq, kodeq-kodeq ongkat zikir. Hah? Hah? Nah, ie kemben, sehingga ibadah niki termasuk ibadah yang baik, yang bagus, yang diterima oleh Allah adalah ibadah yang tidak mengganggu orang lain. Pedas? Ibadah yang tidak mengganggu orang lain. Dakat jaq zikir mangkin laguq teganggu siq teganggu batur, ie sakit, sakit otak, nini tidem. Hah? Kurang solah. Jari mangkin tiang pelungguh niki amun tezikir, lain oleq deriki tiang mesaq. Peleq-peleq ongkat ning kembe-kembe no. Hah? Oleq gubuk ape tao. Nah, niki adalah kanggo ente nyurak. Berembe santan mai idap. Amun ndeq tao nyurak mangkin suare misal wah kendur, balung tuah engkan naraq jama-jama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hah? Kan mai ongkat. Ketimbang saq nyurak. Nah, saq ketelu, amun saq paling solah baraq pengajian saq uwi. Hah? Bepisi entan. La ilaha illallah. Laguq meresap oleq batin. Hah? Meresap oleq batin. Niki adalah paling solah. Pade berasa sembahyang. Jari imam atau jari makmum. Amun jari makmum ibu, ndeq kanggo beleq-beleq ongkat tembace. Hah? Adeq sekedar dengah diriq, amun tejari makmum. Ndeq kanggo beleq-beleq ongkat, ie kembeq, ie terganggu batur kiri kanan. Apalagi jaq pacaq ambaq dengan kelor ambon beneng. Hah? Dini ini baris tutuq bacaan batur kelegot. Yen. No. Araq meno? Asik. Kira saraq meno. Susah. Hah? Kodeq-kodeq ongkat. Dini beleq-beleq. Kecuali imam, baru kanggo beleq-beleq, adeq saq dengah siq makmum. No. Hah? Nah, amun beleq-beleq ongkat jari imam, solah. Hah? Solah. Adeq saq demen dengah siq makmum. Hah? Adeq saq demen dengah siq makmum. Dini demen dengah diriq. Kurang solah. Dait endah adeq saq ini khusyuk. Amun ini beleq ongkat bace Fatihah, mu ie lantaran tak khusyuk, beleqan ongkat. Dakaq maq sembahyang mesaq. Sembahyang mesaq kanggo beleq ongkat baraq jari imam. Laguq pelungguh de ibu, amun tinde ndeq kanggo, saq mame doang kanggo. Sengaq pelungguh niki, suare niki aurat. Ndeq kanggo dengah siq dengan mame. Aurat, suare pelungguh de ibu. Mbe buktin? Lueq dengan tergode, lueq dengan salaq persepsi, ape aran, paham, laun kan nelpon, ngerenting ngongkat. Nah, nimi ngerenting ngongkat, nah, dijak batik langsing. Wah, dijak keng na baraq gitar Spanyol, halo. Ape ni? Laguq ni, niki aurat, aran paran, suare ni, ape aran dengan nine, ibu. Hah? Dene ombar-ambir lalo suare. Aurat, ndeq kanggo sugul sebener. Hah? Nah, ie ampun ndeq kanggo dengan nine niki jari imam sugulan suare. Hah? Nah, niki adalah amun te jari mangkin amun suare niki beleq ongkat, mu ie lantaran tak khusyuk beleqan ongkat. Namun semaiq-maiq lantaran bace Fatihah, ie lantaran tak khusyuk semaiq-maiq bacaan. Laguq saq paling khusyuk adalah baraq dengan pepisiq. Insya Allah, dakat ndeqman tame ilmu tarekat, ndeqman tame ilmu hakikat, masih oleh syariat, amun ndeq ie tante praktikang sembahyang, insya Allah khusyuk. Nikmat. Due rekaat sembahyang subuh, insya Allah, atau due rekaat sembahyang sunat, selesai niki, insya Allah, nikmat dunie niki mesaq atau idap. Ipian. Siq sugih. Laguq ndeq tuah praktikang. Niki amun sembahyang sunat. Sengaq biase manusie niki membace adalah ie amun sembahyang, ndeq saq ngeraos kance Allah, cume ie membace. Hah? Mangkin teberusahe tiang pelungguh niki lewat ucapan, lewat mulut, lewat lisan, zikir, menyebut Allah niki, adeq saq ngeraos kance Allah. Ndeq tape sekedar taq membace. Amun taq membace, ndeq niniq nikmat sembahyang. Buktian. Wah pire taun tuah sembahyang ndeq naraq nikmat. Yen. No. Ie pade irap ndeq mas sembahyang kance wah saq sembahyang. Cume saq mone sangkep ndeq wah tebeseraup. Yen. No. Laguq ndeq naraq nikmat sembahyang. Ie kembe, sengaq ndeq naraq ndeq teman saq mule ngeraos kance Neneq. Maiq buktian care saq biase. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ite bace aran anu. Hah? Ite bace aran. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ite bace. Ndeq teman ngeraos kance Neneq. Mangkin amun sembahyang, kan sembahyang niki adalah munajat. Ite ngeraos kance Neneq, ite bepisiq kance Neneq. Insya Allah, amun bepisiq kance Neneq, nikmat sembahyang. Qurratu aini, base Nabi. penyejuk hati. Mu berembe entan tu. Buktian. Bares atau laun. Dua rakaat amun bau sembahyang dua rakaat selesai sampai 20 menit. Bisa sembahyang sunat deh. Allahu Akbar. Dendeq baca, dendeq baca. Bepisiq kance neneq, ngeraos. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Adeq meresap. Adeq meresap oleh batin. Ha? Amun ndeqman tame oleh batin, kanggon ulang sampai 10 kali. Ha? Allahu Akbar. Subhanallah. Subhan. Kan ite bepisiq aran no. No. Ilain idap bepisiq kance neneq, kance ngeraos. Ha? Coba buktian. Padahal iye ampun araq nikmat tiba ibadah amun bepisiq no. Batur tiang sawi pelungguh damun ngeraos kance bapaq sambil saq ngelor julun TV kan biase idap. Laguq amun jam 3 tebepisiq kance bapaq, kakaq, kakaq, telih. Kan lain idap. Berat. No, sama menu-menu. Ni tu beda. Ibu. Girang bepisiq malam. Nah, niki adalah tiang pelungguh iye entan kance Allah. Nah, mangkin ayyaj'alahu lisanahu lizikri. Adi tepiaq biwit niki adalah berzikir, menyebut Allah. Nah, kan zikir niki lueq, beratur tiang saq julu. Subhanallah zikir, alhamdulillah zikir, Allahu Akbar zikir, tapi yang paling afdal zikir adalah la ilaha illallah. Ia paling afdal zikir, paling utama zikir la ilaha illallah. Yang pun mangkin tiang pelungguh memperbanyak zikir la ilaha illallah. Memang Islam niki ye sugih siq zikir. Sugih siq zikir. Sehingga basen Al-Faqih, sopoq ulama, sai-sai tetepan kalimat saq pituq, pertamen, inda ibtida'i kulli syai', bismillahirrahmanirrahim. Setiap taq mulai napi yaq tegawe, adi taq awali siq bismillah. Inda faraghi kulli syai', alhamdulillah. Ni minah selesai, alhamdulillah. Kemudian ni minah araq misal saq ndeq demen serioq, ndeq demen angenan, ngucap la haula wala quwwata illa. Andin tebejanji ngucap insya Allah. Andin salaq ucapan, ngucap istighfar. Lueq zikir dalam Islam. Napi yaq tegawe, ie araq zikir. Jaq tame jok WC araq zikir. Nimin sugul dengan WC araq zikir. Yen. Nimin telepas otak oleh galeng tindoq araq zikir. Nimin tame jok masjid araq zikir. Sugul dengan masjid araq zikir. Tame jok bale araq zikir. Sugul dengan bale araq zikir. Selapuqan pegawean tiang pelungguh leq dunie niki pasti araq zikir. Sampe entan tajah siq neneq. Dakaq-dakaq taq bejoraq. Ha? Dakaq-dakaq jaq bejoraq. Pelungguh kance bapaq. Harus berzikir dulu. Ha? Ndeq kanggo. Ndeq kanggo ye langsung muter-muter baraq bebek. Niki menunjukkan bahwa pegawean dunie niki harus dibarengi dengan zikir. Nah, insya Allah, amun jaq ie entan teirup, berarti tiang pelungguh niki tetep bareng kance Allah. Sehingga kunci tebareng kance Allah niki adalah tetap sebut Allah. Sai-sai tetap sebut Allah berarti ie bareng kance Allah. Bukaq lawang, bismillah. Empat lawang, bismillah. Ni minta tokol, bismillah. Ni minta besuap, bismillah. Selesai, alhamdulillah. Pedas? Ni minta tindoq, bismillah. Ni minta tuis, alhamdulillah. Niki adalah ie mangkin abadian, adeq saq biasean diriq tiang pelungguh niki dalem pegawean tiang pelungguh biasean hiasi siq zikir. Insya Allah pegawean te barokah, hasil barokah, segala macam umur sehat te barokah, lantaran tetep barengin kance zikir. Pedas, Ibu? Nah. Adeq saq barokah lowong timin tanjek, bismillah. Amun bau setiap nanjek, bismillah, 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 bismillah. Kan maiq idap no. Ha? Pire jaq keluiq bangket nu adeq penoq siq bismillah. Coba tes, masih di nuah cobaan lasing. Ha? Di nuah cobaan. Cobaan adeq saq penoqan siq bismillah. No. Pire kali menanjek bismillah. Ni minah bis mangkin setenah niki alhamdulillah. No. Kan maiq idap tuliq, kepeng mauq. Kemudian pahale mauq, mu idup barokah. No. Pedas? Ni ndi doang mulai nanjek kulin. Mbih gelaiq dongkat ngeraos. Wah melecak cok daye, wah melecak lauq raos. Ha? Ini baris ngone-ngone besiaq. Pade lowong besiaq. Nah, niki adalah ie kurang solah. Mamping mumpung saq tiang pelungguh niki ngaji tasawuf, adeq saq bedoe akhlak. Bedoe akhlak uleq neneq, bedoe akhlak uleq taletan. Sengaq taletan niki ie ngerti masih nimen tanjek. Ie ngerti. Amun maq tanjek sambil maq raos batur, baris ni ngamun-amun. Eno. Jadi taletan. Pedas? Kemudian, saq ketelu, ay yaj'ala qalbahu littafakkur. Adeq tepiaq atin tiang pelungguh niki littafakkur. Adeq saq merenung, adeq saq inget. Sengaq ati niki adalah berarti tiang saq baruq, berantan biwih, berantan awak. Awak niki iniq gaweq solah, iniq gaweq salaq. Kemudian biwih niki iniq raos solah, iniq raos salaq. Nah, demikian juga atin manusie, iniq berangen solah, iniq berangen lenge. Nah, pedas? Ati niki adalah ie jari raje, Ibu. Jari raje, raje awak. Awak niki teperintah siq ati. Ape jaq unin ati, ie wah entan awak. No. Ha? Biwih teperintah siq ati. Kentok teperintah siq ati. Ime teperintah siq ati. Naen teperintah siq ati. Pelungguh done uleq gedeng teperintah siq ati temesaq berangkat jok majelis takzikir. Kan ie basen, ha? Laguq ditoh dengah. Ha? Nah, jari ni minuh teperintah awak niki siq ati berangkat jok majelis takzikir, selung-selung noh berjap. Nah, selung-selung noh berjap. Ati niki saq merintah. Sehingga dini ni awak niki begawean amun dini teman niman teperintah siq ati. Nah, yang pot mangkin ati niki, ini ensolah, ini lengi, ini engkeras, ini lembut. Yen. Bahkan manik neneq, ati niki ie tegengan kance batu, ie lembutan kance kapas. Napi teparan lembut, lembutan ati. Napi teparan tegeng, tegengan ati. Hah? Nah, mangkin ati niki amun tegeng, amun keras, napi jari awat? Pertame, girang-girang lumbar ngaji. Dengah nasihat, dengah pelajaran. Insya Allah ngone-ngone lemes senoh, embuk. Hah? Engkah saq tegeng lalo. No. Hah? Ye kembe, sengaq amun tengaji niki berarti ite siep tenasehat. Ite siep tajah. Lain amun tuan guru. Amun tuan guru lumbar jok gubuk, kadang-kadang ini ndeq dateng. Ndeq dateng batur. Jamah ndeq dateng, berarti ndeq mele tajah. Hah? Nah, mangkin pelungguh dateng leq deriki, lumbar jok deriki, hadir leq deriki, berarti siep nasihat, siep tajah. Siep tajah, Ibu? Siep nasihat? Ndeq tesiliq? Alhamdulillah. Ie aran dengan subur. Ha? Ie aran dengan subur. Sengaq ati niki baraq misal, baraq tu tiang saq julu. Baraq misal lolong kayu. Lolong kayu niki, lolong kayu mati. Amun ati mati, baraq lolong kayu mati. Pertame, amun lolong kayu saq mati niki, ie keras. Yen. Buktian. Sai girang ngayu. Amun araq kayu keras, muq padaan kance kayu saq ndeq mati. Ie kerasan kayu mati ketimbang kayu irup. Yen. Nah. Saq kedue, ye tanden ati nu masih. Amun ati nu mati, ye keras. Nah? Amun ati mati berarti ye keras. Angkaq dendeq sili. Amun araq misal batur mangkin nasihat ndeq mele, nimin nasihat silin, nimin tajah silin, berarti ye mati. Ye keras. Saq kedue, ati saq mati niki baraq kayu mati becat polak. Yen, becat polak ketimbang kayu saq masih irup. Ha? Amun kayu irup, ye sekat polak, aruan meleku, amun depat polak. Yen, sekat polak, aruan meleku. Amun mati, dini meleku, laguq langsung polak. Yen. Ie masih ati niki amun mati, becat polak. Hah? Becat polak. Nimin beng nasihat, kadang-kadang merun. Hah? No. Ni nyaraq bonanu. Tanden mati. Hah? Nah, saq ketelu, gambaran ati saq mati niki baraq lolong kayu mati, becat kotong. Yen. Becat kotong. Amun kayu saq idup, sekatang kotong. Laguq amun kayu mati, becat kotong. Ie masih ati niki, amun nah mati, becat panas. Nimin tajah silian nie. Hah? Pedas? Araq meno? Aro kira saraq. Nah, niki adalah ie rue. Hah? Becat peleng, becat polak, kemudian becatne kotong. Nah, mangkin tiang pelungguh niki alhamdulillah. Amun pelungguh mangkin ini hadir deriki atau majelis-majelis taklim saq lain, berarti tiang pelungguh sami siap tajah, siap peringet. Amun siap tajah, siap peringet, berarti ati niki wah subur. Hah? Baraq atur tiang saq baruq, amun ati niki mati, baraq lolong kayu mati. Ape-ape siq maq rabuq, amun nah mati, ndeq niniq subur. Yen. Mbe-mbe maq beli ada wat. Rabuq, dah kajak mahler rabuq, amun nah mati, ni taburan semakin mati. Yen. Ye masih ati niki amun mati, mbe-mbe maq boyaqan tuan guru. Ha? Tetep nini subur. Apalagi nyaq dateng tipaq majelis ilmu, nini lalo. Tuan guru nyaq dateng jok gubuk masih nini. Nah, pedas? Tanden atin mati. Nah, mangkin tiang pelungguh niki ade sebetul-betul atin tiang pelungguh niki adalah ingat jok Allah. Iradatul, sihhatul iradah. Saq pertame, atin tiang pelungguh niki entan taq jap kembali jok Allah, sihhatul iradah. Adeq bagus pekayunan. Bagus angen. Hah? Ibu? Bagus angen. Hah? Berembe-rembe entan tejap siq Neneq bagusan angen. Dakan jaq lewat manusie bagusan angen. Hah? Berembe-rembe entan semamaq bagusan angen. Hah? Niki adalah sihhatul iradah, bagus pekayunan. Insyaallah, amun bagus pekayunan niki, ie wah tanden bahwa dengan tetep menghadap Allah. Ie ampun jaq ini mutmainnah. Sengaq mutmainnah niki tanden adalah tetap kembali kepada Allah. Kan ie manik Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," wahai jiwa yang tenang. Tenang niki ie momot. Kuncin jiwa tenang araq sekeq, "Irji'i ila rabbik," kembalilah kepada Tuhanmu. Tulak jok Neneq. Hah? Napi yaq tegawe, napi yaq teserioq, napi yaq tedengah, tulakan jok Neneq. "Irji'i ila rabbik." Pedas? Nah, insyaallah, amun tetep kembali kepada Allah, niki termasuk tiang pelungguh niki tetep menghadap Allah. Jari, care menghadap Allah niki telu. Isiq awak, biwih, kemudian ati. Awak niki sembahyang. Ha? Awak niki gawe solah. Dakan jaq pegawean dunie laguq solah, berarti seneng batur kembali kepada Allah. Dakan jaq ndeq zikir mangkin kene subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, laguq ucapan niki maiq, solah, lembut, seneng batur, berarti kembali kepada Allah. Amun dah seneng batur, tesenengan tesiq Neneq. Berarti kembali kepada Allah. Ie masih ati niki mangkin, ie adalah sarana untuk kembali kepada Allah. Ie entan teinget, ie entan bagusan angen napi saq entan tejap siq Allah. Basen Syekh Abdul Qadir, "Ma wasaltu ilallah bisiyami naharin wa qiyami lailin." Aku ndeq kesampi jok Neneq, ndeq kesampi jari sultanul aulia, ndeq kesampi jari dengan keramat, jari dengan wali, isiq puase kebilang jelo, tahajud bilang malem. Walakin wasaltu ilallah bisalamatis sadri. Laguq aku sampi jok Neneq dengan selamatnya hati. Ati ni selamet. Ha? Maiq idap. Berembe saq entan tejap siq Neneq, maiq idap. Siq terimaq, ndeq tuah merotes, ndeq tuah ngerumun, ha? Ndeq tuah ngomeh. Ibu? Ndeq ngomeh. Ndeq ngerumun. Napi saq tejap. Tican tesehat, maiq idap. Tican tesakit, maiq anangen. Ndeq salahan sai-sai. Ndeq salahan sai-sai. Angkaq ie rue mangkaq. Setenaq anak jok keturunan sakit jari. Ha? Iki girang meno? Aro inaq ni. Ndeq salahan sai-sai. Kembalian kepada Allah. Bagusan angen. Saq sehatan Allah, saq sakitan Allah. Lurusan batin tiang pelungguh. Ye kenen sihhatul iradah. Bagus pekayunan. Bagus kemeleq. Bagus angen. Ha? Araq kepeng, Bagus angen lueq kepeng, bagus angen kediq kepeng, bagus angen dinaraq kepeng, bagus angen. No. Dah? Dindiq libatan-libatan dengan. Hah? Ie ampun jari nure batin. Ditiniq tenang. Nah, ie ampun mangkin kunci tenang niki adalah irji ila rabbik, kembali kepada Tuhan, kembali kepada Allah. Nah, pedas? Nah, kembali jok Neneq isiq awak, isiq biwih, isiq ati. Insya Allah, amun jaq ie entan taq irup, teredaq te siq Neneq. Demenan te siq Neneq. Ha? Dindiq ade boyaq demen batur. Amun batur ate boyaq demen batur, lelah tirup. Lelah mirup ibu. Amun taq boyaq demen batur. Ha? Amun taq boyaq mangkin batur kelebet oleh ite lelah. Contoh, mangkin masalah pakaian. Ade saq demen tetiliq siq batur, lelah teberjap. Ye? No. Lelah te. Nimi mesugul jebak baris balik, baraq baisin berudu di mempas idap. Ha? Jangan-jangan bahasa tin demen tiliq siq batur. Malik kemperi jilbab. Ha? Lelah mibu amun taq angenan batur. Ani amun dah pasang, amun dah, ha? Mai idap, saq penting mai idap. Ha? Amun dah mai idap, engkah boye yangkaq. Sin boye-boye lonto endah, bas ni mengginggi malik. Ha? Nah, niki adalah lelah. Nah, mangkin amun te pandangan kepada Allah, insya Allah mai idap. Jadi dindiq, ie ampun base ulama, ghayyib nazral khalqi binazrillahi ilaih. Lenyapkanlah, hilangkanlah pandangan makhluk karena merasa puas dipandang oleh Allah. Dindiq telengoq penyerioq batur, pandangan batur, unin batur. Amun jaq mangkin pati unin batur, amun taq pati penyerioq batur, lelah tirup. Hah? Lelah tirup, coba. Buktian baruq, wah, nyegem saq pakaian. Hah? Lelah no masang. Nimi dateng montor araq sepion, malik endah enggak. Males nimi nentun montor, araq sepion batur, malik endah enggak. Kan lelah. Hah? Nah, ie ampun mangkin tiang lueq tetap kembali kepada Allah. Nah, niki wah endah.